pavutthajjitaṃ uppajjitvā kātabbaṃ hoti. Taṃ bhāṇasamācanañca tattha paṭipujjhanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandāharaṇaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesammeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyā pahāraṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimesu catūsu siccesu paribbājitaṃ. Idāni suriyālokassa ṭhitiyā natthi. Aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ bhaddekarattā bhikkhūhi bhikkhūnaṃ katāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhiāharaṇāni pana imissaṃ abbhātasīmāyaṃ hatthapāsaṃ vigacchantvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ acchikkhattaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti. Evaṃ utuācikkhanaṃ utunidāpanassa sāsane hemantagimhavassānānaṃ vasena kiṃ honti. Ayaṃ vassānotu. Imasmiñca utumhi satta ca uposathā ekā ca pavāraṇā. Iminā pakkhena eko uposatho sampatto, tayo uposathā atikkantā, tayo ca uposathā ekā ca pavāraṇā avasiṭṭhā. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagge uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathagge 14 bhikkhū sannipatitā honti. Iti sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ naṭṭhitāya natthi. Iti sakaraṇokāsānaṃ pubbajittānaṃ patattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbajittānaṃ pakatiyā paraniṭṭhitattā evantaṃ navavidhaṃ pubbajitaṃ paraniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbajite saceso divaso catuddasī paṇṇarasī sāmaki namaññataro yathā ca uposatho paṇṇaraso. Yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅghuposathārahā cattāro vā tato vatirekā pakatā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā niṭṭhitā, te ca kho hatthapāsaṃ aviccāhitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā, tesañca vikālabhojanadivasena vatthusabbhāgāpattiyo ce na vijjanti, tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koci vajjanīpuggalo ce natthi. Evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti. Kātuñca vipparuṭṭhaṃ uposathakammassa pattakallattaṃ viditvā idāni kariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbajitaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti, so āvikareyya. Asantiyā āpattiyā tuṇhī bhāvitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuttā jīvitissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, saṅghañcānumusāvādassa hoti. Saṅghañcānumusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vuttobbaṃ nāvatti. Tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apaccakkhāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti saṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājānuttaraṃ gahetvā hariyiṃ vā baddhayuṃ vā pabbājeyuṃ vā corosi bālosi mahosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno yapi pārājiko hoti saṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca amanussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vā sappariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, aho purisa, kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena matante jīvitā seyyoti, iti icchitañño cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti saṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ issarīmanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi, iti passāmīti, tato aparena samayena samuggāhiyamāno vā asamuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya: Ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā vilapinti, aññatra adhimānāyapi pārājiko hoti saṃvāso. Vuṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā ābādhitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ yathāpure, tathā pacchā pārājiko hoti saṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisaṭṭhi, aññatra sukiṇṇantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu khīṇo vipariṇatena cetena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hatthagāhaṃ vā veṇigāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu khīṇo vipariṇatena cetena mātugāmaṃ uddūlahi vāsahi obhāseyya, yathāhaṃ yuvā yuvati methunū sahitāni, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu khīṇo vipariṇatena cetena mātugāmassa santike atikkammaparicāriyāya vaṇṇaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhaginikāricāriyānaṃ yāmādisam sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ parahāseyyaṃ, etena dhammena paricareyyāti methunūpasaññena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, itthiyā vā purisamatiṃ purisavā itthīmatiṃ, jāyatane vā jaratane vā antamaso taṃ gaṇhikāyāti, saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā gatiṃ kārayamānena asāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā kāretvā tattariyaṃ pamāṇaṃ dīghaso dvārasāpi tattiyo sutapīṭakiyā ciriyaṃ satantarā bhikkhū gahetabba vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane saññācikāya gatiṃ kāreyya, bhikkhū vā anapphayaneyya vatthudesanāya pamāṇaṃ atikkāmeyya, saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sasāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya, bhikkhū vā anapphayaneyya vatthudesanāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso paṭitto amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma nimamhā brahmacariyā cāveyyāti, tato aparena samayena samuggāhiyamāno vā sapanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ atikkaraṇaṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ libhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso apacito aññābhāgiyassa atikkaraṇassa kiñcidesaṃ lesamattāṃ upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma nimamhā brahmacariyā cāveyyāti, tato aparena samayena samuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññābhāgiyañceva taṃ atikkaraṇaṃ hoti, kocideso lesamatto upādinno, bhikkhu ca dosaṃ libhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya pakkāmeyya, bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ sampādeyya, pekkahi tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: mā yasmā samaggassa saṅghassa bhedāya pakkāmi, bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ sampādeyya, pekkaha bhāsi sametāyasmā saṅghena, samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso bhāsumaratīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samānubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañcessamānubhāsiyamano taṃ paṭinissajjeyya, acchittaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anavajjatā vaggavādakā eko vā dve vā tayo vā, te evaṃ vadeyyuṃ: mā āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci avacuttha, dhammavādī ceso bhikkhu, niyamavādī ceso bhikkhu, amhākañceso bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati, jānāti no bhāsati, amhākametaṃ kamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamāhu vacanīyā: mā āyasmanto etaṃ avacuttha, na ceso bhikkhu dhammavādī, na ceso bhikkhu niyamavādī, mā āyasmantānampi saṅghabhedo kuñcita, sametāyasmantānaṃ saṅghena, samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso bhāsumaratīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ, te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samānubhāsitabbā tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañcessamānubhāsiyamānā taṃ paṭinissajjeyyuṃ, acchittaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyyuṃ, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dupaccayātiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti: mā maṃ āyasmanto kiñci avacuttha, kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahampāyasmante na kiñci vakkhāmi, kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, viramathāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: mā yasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi, avacanīyameva āyasmattānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vadanti sahadhammena, evaṃ saṃvaḍḍhā ekassa bhagavato parisāyoditaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samānubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañcessamānubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, acchittaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni ca tena duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: āyasmā kho kuladūsako papasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca, pakkamatāyasmā imamhā avasarantē idhavāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, chandagāmino ca bhikkhū dosagāmino ca bhikkhū mohagāmino ca bhikkhū bhayagāmino ca bhikkhū cārisikāyā āpeyya ekaccaṃ pabbājenti ekaccaṃ na pabbājenti. Tisso bhikkhū bhikkhūhi evamassa vācaniyo māyasmā evaṃ avāca: Nañca bhikkhū chandagāmino nañca bhikkhū dosagāmino nañca bhikkhū mohagāmino nañca bhikkhū bhayagāmino. Āyasmā kho kuṭeṇḍu sukho pāpakā samācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā dukkhāni dissanti ceva suyyanti ca. Paṭhamastāyasmā imamhā āvāsā āgante idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samānubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañce samānubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, cittaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Pharitvā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā nava. Paṭhamā paṭiccattāro yāvatatiyaṃ yesaṃ bhikkhunātaraṃ vā aññataraṃ vā agghetvā yāvatihaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāvatihaṃ tena bhikkhunā agāma parivatthabbaṃ. Parivutthaparivāsena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumanātāya paṭipajjitabbaṃ. Ciṇṇamanātho bhikkhu yattha siyā vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu pabbetabbo. Ekenapi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū gārayhāyaṃ kārasāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya rahopi jasane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddhiṃvāyassa upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddhiṃvāyassa upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti nālaṅkammaniyaṃ, alañca kho hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi bhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddhiṃvāyassa upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddhiṃvāyassa upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā uparasmiṃ kaṭhinena saha paramaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ abhikkāmuṃ yato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā uparasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena pabbājeyya, aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā uparasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva kālacīvaraṃ uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ, no cassa pāripūri, māsaparamantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipibbaṃ, pūrṇassa pāripūriyā satiyā paccāsāya, tato ce uttariṃ nikkhipeyya satiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā puraṇacīvaraṃ dhāvapeyya vā rajāpeyya vā ākoṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivattakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātakaṃ gahapatiṃ vā gahapātāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo jiṇṇacīvaro vā hoti bhikkhunatthacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce ñātako gahapati vā gahapātā vā bahūhi cīvarehi abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, saṅgaruttarapparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāritabbaṃ, tato ce uttariṃ sāreyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ñātakassa gahapaṭissa vā gahapātāniyā vā cīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena chādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā chādehīti, kāreyānukampitaṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa abhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapātānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanaṃ upakkhaṭā hoti. Imehi vāyaṃ paccekacīvaracetāpane paccekacīvarāni cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi chādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpane evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā chādetha upavasantā, ekenapi kāreyānukampitaṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhū pana yāva uddissa rājā vā rājagahiko vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā duṭṭhena cīvaraṃ cetāpannaṃ pahīnantañca iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāparitvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena dhārehīti. So ce duṭṭho taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpannaṃ ābādhaṃ paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpannanti. Tena bhikkhunā so duṭṭho evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpannaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappiyanti. So ce duṭṭho taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmato koci veyyāvaccakaroti cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaroti disitabbo ārāmiko vā upāsako vā: Eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce duṭṭho taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpitvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ nidisi saññatto so mayā upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena taṃ ajjhādesatīti. Cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā tucikatuṃ coretabbo sāretabbo: Attho me āvuso cīvarena tucipacikatuṃ corayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhiṭhāreyya, acchitaṃ kusalaṃ, no ce abhiṭhāreyya, catukkatuṃ pañcakatuṃ chakkatuparamaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkatuṃ pañcakatuṃ chakkatuparamaṃ tuṇhībhūto uddissa tiṭṭhamano taṃ cīvaraṃ abhiṭhāreyya, acchitaṃ kusalaṃ, no ce abhiṭhāreyya, tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ abhiṭhāreyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ, no ce abhiṭhāreyya, yatassa cīvaracetāpannaṃ ābādhaṃ tattha sāmaṃ vā gattabbaṃ, lutvā pahetabbo. Yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpannaṃ pahiṇittha, na tantassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anubhoti, yuñjanathāyasmanto sakkāmavo sakkaṃ vināsīti, ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu bhosayaṃ missakaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhakāḷakanaṃ eḷakalomanaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārayamānena dvedhaṃ suddhakāḷakanaṃ eḷakalomanaṃ ādātabbā. Tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ anādā ce bhikkhu dvedhaṃ suddhakāḷakanaṃ eḷakalomanaṃ tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārāpetvā chappasāni dhāretabbaṃ odanañca channaṃ vāsanaṃ taṃ santhataṃ vissajjetvā vā avissajjetvā vā aññaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya, aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasanthataṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasanthatasāmantā sukkadūkkapitādi ādātabbā dubbaṇṇakaraṇāya, anādā ce bhikkhu purāṇasanthatasāmantā sukkadūkkapitādi navaṃ nisīdanasanthataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva aṭṭhānamaggaparippannassa eḷakalomane uppajjituṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni, paṭiggahetvā tiyojanaparamaṃ sandhāretabbāni asante harake, tato ce uttariṃ hareyya asantepi harake, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā eḷakalomane dhovāpeyya vā rajāpeyya vā vijaṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūpariyātaṃ uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā ukkhittaṃ vā sāreyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyanikāyaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasāhaparamaṃ atirekapatto dhāretabbo taṃ atikkāmayato, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapaccabaddhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo. Yo ca tasā bhikkhuparisāya pattapariyanto, so ca tassa bhikkhuno padātabbo: Ayaṃ te bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabbo ti. Ayaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ parisāyāni, yāni bhesajjāni, seyyathīdaṃ: Khapino ditaṃ telaṃ mātugghānitaṃ, tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni taṃ atikkāmayato, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māso seso gimhānanti bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ, aḍḍhamāso seso gimhānanti katvā nikāsetabbaṃ, urañce māso seso gimhānanti vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya, orenadhamāso seso gimhānanti katvā nivāseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussāsāmicīvaraṃ datvā sukkato anattamano jinnavaciṇṇāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā taṃ vāyāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ñātako gahapati vā gahapatani vā taṃ vāyehitvā vāyāpeyya, tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito taṃ ve upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya: Idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyati, āyatañca karotha vittatañca pītañca suvītañca suppavāyitañca sulepitañca suvitacchitañca karotha, appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcimantaṃ anupaṭajjeyāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimantaṃ anupaṭajjeyya, antamaso piṇḍapātamatthampi, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasahānāgataṃ paṭighāte māsikuṇhaṃ bhikkhunā parivājekacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ. Paṭiggahetvā yāva cīvarakārasaṃyaṃ nikkhipitabbaṃ. Tato ce uttariṃ nikkhipitvā nissaggiyā pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kattikapuṇṇamaṃ yāni kho pana kattāni āraññakāni senāsanāni sasaṅghasammuttāni sappaṭibhayāni tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tīṇaṃ cīvarānaṃ anuttaraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya. Siyā ca tassa bhikkhuno kocideva pattiyo tena cīvarena vipavasāya, chārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena vipavasitabbaṃ. Tato ce uttariṃ vipavaseyya aññatra-bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jhāmaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Vuṭṭhibhāgo āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dve nivutti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvāde pācittiyaṃ, omasavāde pācittiyaṃ, dikkhite suññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ paraso dhammaṃ vāceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttarittaviratitarakkhaṃ saseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saha seyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttariṃ vācāhi dhammaṃ deseyya aññatra viññunā purisaviggahena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya pussasmiṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaṇeva khaṇāpeyya vā, pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapāthabhayatāya pācittiyaṃ. Aññavāde ce vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpane ce jiyānake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā kocchaṃ vā sokāse santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pabhunto niyantareyya nāturāpeyya nāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pabhunto niyantareyya nāturāpeyya nāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anūpagaccha seyyaṃ kappeyya, yassa sambādho bhavissati so pakkamissatīti, etadeva paccayyaṃ karitvānaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ pubbeto anattamano saṅghikā vihārā niggāheyya vā niggathāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakuṭiyā āhaccapārakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhiseyya vā abhigaccheyya vā, pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāvadāvarato aggaḷaṭṭhapanāya ālokasandhikarikāmāya dvitticchadanassa pariyāyaṃ apariccheditena abhiṭhātabbaṃ. Tato ce uttariṃ aparicchedito abhiṭhāheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā, pācittiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo ovareyya, pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo ovareyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpasiyyaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo ovareyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānā hoti bhikkhunī, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: āmisahetu bhikkhū bhikkhuniyo ovarantīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivattakā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sipeyya vā sipāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo satthagamanī hoti maggo sasaṅghasammato sappaṭibhayo, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaṃ nāvaṃ apiduheyya odhagāminīṃ vā adhogāminīṃ vā aññatra tatiyantaranāya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparipācitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gihisamārambhā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāya raho nisaccaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko vā sattha piṇḍo bhuñjito, tato ce uttariṃ bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Gahapojane aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo addhānagamanasamayo nāvābhirohanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparābhojane aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ pure vā magghe vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipatthapūrā paṭiggahetabbā, tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya, pācittiyaṃ. Dvittipatthapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhuṃ saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu puthakī pavārito anantariyaṃ garaṇīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā gareyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ puthakīṃ pavāritaṃ anantariyena garaṇīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, handa bhikkhu garavā bhuñjavāti, jānaṃ āsaraṇā bhikkhuputtasmiṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ehikāre garaṇīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā gareyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ garaṇīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā gareyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni kaṇiṭṭhakojjanāni seyyathīdaṃ: sappiṇḍo niṭṭhitaṃ telaṃ mātugahānikaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ sīlaṃ rakkhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano aṭṭhagāmiṃ ñāpetvā bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnamuttavāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakaḍḍhako, na pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acelakassa vā paribbājakassa vā paribbājikāya vā sahatthākaraṇīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ evaṃ vadeyya: Ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya abhivassissāmāti, tathāpetvā aṭṭhapetvā viroceyya, gacchāvuso aññametāya, saddhiṃ kathā vā niccañca vā phāsu hoti, ekasme kathā vā niccañca vā phāsu hotīti, etadeva paccayaṃ karitvā nāññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupakhajja niccaccaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ raho paṭicchanne āsane niccaccaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho niccaccaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ āpucchā pure bhattaṃ vā pacchā bhattaṃ vā kulesu cāpitaṃ āpajjeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumahasappaṭicca pavāraṇā sāditabbā aññatra punapavāraṇāya aññatra niccapavāraṇāya, tato ce uttariṃ sādiyeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vividdhaṃ senaṃ dasanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Siyā ca tassa bhikkhuno koci eva paccayo senaṃ gamanāya viratī, tirattaṃ tena bhikkhunā senā vikasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vāseyya, pācittiyaṃ. Viratī tirattaṃ ce bhikkhu senāya vāsamano uyyodhikaṃ vā balaggaṃ vā senābyūhaṃ vā nikaradasanaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Acelakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatodake pācittiyaṃ. Udake hastadhamme pācittiyaṃ. Anāsariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visīvanāpekkho jotiṃ sammanāheva sammanāhaveva aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orena sahamāsaṃ nahāyeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: diyaḍḍho māso seso gimhāna divassānāssa paṭhamo māso, iccete aṭṭhateyyamāsā, uṇhasamayo palīlahasamayo gilānasamayo ghammasamayo addhānagamanasamayo vātavuṭṭhisamayo, ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ lubbadakaraṇānaṃ aññataraṃ lubbadakaraṇaṃ ādātabbaṃ, nīlaṃ vā kālamaṃ vā kālasāmaṃ vā. Nādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ lubbadakaraṇānaṃ aññataraṃ lubbadakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ abhibhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikkhipitvā apaccuddhārakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sucigharaṃ vā kāyabandhanaṃ vā atiṭṭheva vā atiṭṭhāpeva antamaso hassāpekkhopi, pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ nihatātikarāṇaṃ punakammāya ukkoṭeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsatipassaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū udārehahekantasmiṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ theyyasatthena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā abhaṅgavatā, te parisevato nānantarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā yūष्mā evaṃ avacāma bhagavantaṃ abhājiti, na hi sādhu bhagavato obhāganānaṃ evaṃ vadeyya: Anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā abhaṅgavatā, tañca pana te parisevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi āpattiyaṃ samānubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāpattiyañce samānubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, accittaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā akaṭano dhammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭiṇī satthena saddhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā sahāvāseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Sappāṇavaggo. Samaṇo ce so bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā abhaṅgavatā, te parisevato nānantarāyāyāti. So samaṇo te so bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā so samaṇo te assa evaṃ avacāma bhagavantaṃ abhājiti, na hi sādhu bhagavato obhāganānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya: Anekapariyāyena āvuso samaṇo te assa antarāyikā dhammā vuttā abhaṅgavatā, tañca pana te parisevato antarāyāyāti. Evañca so samaṇo te so bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so samaṇo te so bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Ajātake te āvuso samaṇo te assa nāyāvaso abhaṅgavā satthā appaṭisitthabbo, yampi caññe samaṇo te assa labhanti bhikkhū saddhiṃ viratī tirattaṃ saseyyaṃ, sāpi te natthi, caracire vinassāti. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathānāsitaṃ samaṇo te assa opalāpeyya vā upaṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya vā sahāvāseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Sappāṇavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: Nāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade. Yo pana bhikkhu saha ผู้ผิด Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya. Vuccamāno. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya. Evaṃ vadeyya. Na tāvāhaṃ. Na tāvāhaṃ āvuso etasiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāva nayaṃ bhikkhuṃ vācātaṃ vinayadharaṃ paripucchāmīti. Pācittiyaṃ sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paripucchitabbāṃ paripañhitabbaṃ, ayaṃ dvādasā amīti. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamane evaṃ vadeyya. Cintayī me purāṇupurakkehi sikkhāpadehi uddissehi yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilekhāya saṃvattantīti, sikkhāpadidaṃ navaṇṇake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anvaḍḍhamāsaṃ pātimokkhe uddissamane evaṃ vadeyya. Idāneva kho ahaṃ ājānāmi, ayampi ciradhammo suttāgato suttapariyāpanno anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnorūpaṃ. Iminā bhikkhunā dubbudhu pātimokkhe uddissamane ko pana vādo vihiyyoti. Na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti atthi, yañca tattha āpattiṃ āpanno, tañca yathādhammo kāretabbo. Uttariñca sammoho āropetabbo tassa te āvuso alābhā tassa te dulladdhaṃ, yantavaṃ pātimokkhe uddissamane na sādhukaṃ aṭṭhikatvā manasikarosīti, idaṃ dasmiṃ moharake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ dareyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano talasattikaṃ vikareyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ uggāheyya, itissa muhuttampi aphāsu bhavissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā aññaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanajātānaṃ kalahajātaṃ vivādāpannānaṃ āpasuttiṃ pīḍeyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ karitvā aññaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ channaṃ datvā bhāsāhīnataṃ āpajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinissayagāthāya vattamānāya chandaṃ adatvā uṭṭhāyāsanā pakkameyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā bhāsāhīnataṃ āpajjeyya, yathāsukkaṭaṃ bhikkhū saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmavā taṃ puggalassa pariṇāmeyya, pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu raññogadiyassa muddhābhisittassa anīghakhandharājike anīgharatanake pubbe abhisaṅkhipiso indakhīlaṃ atikkāmeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā aññatra jārāmā vā ajjhā vā saddhā vā upaññeyyuṃ kaṇhāpeyya, pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammataṃ vā ajjhārāme vā ajjhā vā saddhe vā uggahetvā vā upaññāpetvā vā nikkhipitabbaṃ, yassapi sikhiso harissatīti, ayaṃ tadāsā amīti. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhunā pucchābhikāre kāmaṃ piseyya aññatra tathārūpā acchādikā karaṇīyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimāyaṃ vā dantamāyaṃ vā visāṇamāyaṃ sucigharaṃ kārāpeyya bhedanakaṃ, pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā maccaṃ vā vidhaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulapādakaṃ kāretabbaṃ sukhataṅgulena aññatra haṭṭhimāya aṭṭhamāya taṃ atikkāmayato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu maccaṃ vā vidhaṃ vā tūlonaddhaṃ kārāpeyya uddālanakaṃ, pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tattatiyaṃ pamāṇaṃ dīghaso ḍabbe bhedabbo sugatapi tatiyā kiriyaṃ viyathaṃ dasāvidha khītaṃ atikkāmayato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Kaṇūpaṭicchādiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā tattiyaṃ pamāṇaṃ dīghaso catasso bhedabbo sugatapi tatiyā kiriyaṃ ḍabbe bhedabbo taṃ atikkāmayato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā tattiyaṃ pamāṇaṃ dīghaso chabhedabbo sugatapi tatiyā kiriyaṃ aṭṭhateyyā taṃ atikkāmayato chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Tatridaṃ sugatasugatacīvarappamāṇaṃ dīghaso navabhedabbo sugatapi tatiyā kiriyaṃ chabhedabbo. Idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Ratavaggo navamo. Uddisvāko āyasmanto dvenuti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ vividhāya hatthato gārayīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā āgareyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ, tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ assabiyyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti, tatra ce bhikkhunī osāsamānarūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasāritabbā, apasiratabbā, bhaginiya vā bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno na paṭibhāseyya taṃ bhikkhuniṃ apasārituṃ, apasiratabbā, bhaginiya vā bhikkhū bhuñjantīti, paṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi, gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjimhā, assabiyyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemāti. Yāni kho pana aṭṭhāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito gilāno garahiyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā garahi vā bhuñjahi vā paṭidesetabbaṃ, tena bhikkhunā garahiyaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asaccaṃ pāṭidesaniyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Yāni kho pana aṭṭhāni āraññakāni senāsānānisāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno adinnaṃ cīvaraṃ pubbe abhisaṅkhitamikkhitaṃ garahiyaṃ vā bhojanīyaṃ vā jhārāmehi sahatthā paṭiggahetvā agilāno garahi vā bhuñjahi vā paṭidesetabbaṃ, tena bhikkhunā garahiyaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asaccaṃ pāṭidesaniyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Vuṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto sekhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ āropissāmīti sikkhā karaṇīyā. Supaticchanno antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Supaticchanno antaraghare niṭṭhitissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare niṭṭhitissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhittacakkhu antaraghare niṭṭhitissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakkāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakkāya antaraghare niṭṭhitissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uddhakkhikkāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uddhakkhikkāya antaraghare niṭṭhitissāmīti sikkhā karaṇīyā. Apasado antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Apasado antaraghare niṭṭhitissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyapaccakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyapaccakaṃ antaraghare niṭṭhitissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhupaccakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhupaccakaṃ antaraghare niṭṭhitissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsapaccakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsapaccakaṃ antaraghare niṭṭhitissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare niṭṭhitissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukuṇṭhito antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukuṇṭhito antaraghare niṭṭhitissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṭikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na palakkhikāya antaraghare niṭṭhitissāmīti sikkhā karaṇīyā. Chambhīsati ca arūpā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parasaññiṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samapiṭikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parasaññiṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na dhūpato omadditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchādessāmi, bhiyyo kamyataṃ uparāyāti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā gilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhānasaññī parisāmpadaṃ olokessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nātimahantaṃ kabaḷaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ āropaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na anāhaṭe kabaḷe mukhadvāraṃ nivārissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sakabaḷena mukhena byāharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kabaḷāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na avakkhaṇakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthaniddhunakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sitthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na cakkhucakkhukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanītakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na padanītakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Oṭṭhānītakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sasitthakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chādessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatiṃsa bhojanapaṭisaṃyuttā. Na chattapāṇissa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na dāpāṇissa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na satthapāṇissa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na āvudhapāṇissa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pādukāluṇhassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na upāhanāluṇhassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na yānagatassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sayanagatassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya nisinnassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na veṭhitasīsassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukuṇṭhitasīsassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jhāmāyaṃ nisīdisvā āsane nisinnassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na nīcesane nisīdisvā uccesane nisinnassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Dakkhiṇo nisinnassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyena pacchato gacchanto purato gacchantassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyena uppathena gacchanto pathena gacchantassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhākaraṇīyā soḷasa dhammadesanā paṭisaṃyuttā. Dakkhiṇo gilāno ucchāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikkhākaraṇīyena hariti gilāno ucchāraṃ vā passāvaṃ vā kīlaṃ vā karissāmīti sikkhākaraṇīyena uppajjati gilāno ucchāraṃ vā passāvaṃ vā kīlaṃ vā karissāmīti sikkhākaraṇīyā tayo pakiṇṇakā uppiphāku āyasmanto sekhiyadhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhāvinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, mohavinayo dātabbo, paṭiññātakaraṇaṃ yebhuyyasikā dassatvā bhuyyasikāti na vā dhārakoti. Vuṭṭhitvā kho āyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Vuṭṭhiṃ kho āyasmanto dvijānaṃ dvidhā cattāro pārājikā dhammā dvivīdhā terasa saṅghādisesā dhammā dvivīdhā dve aññatā dhammā dvivīdhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā dvivīdhā dvenavuti pācittiyā dhammā dvivīdhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā dvivīdhā sekhiyā dhammā dvivīdhā sattādhikaraṇasamathā dhammā. Ettakantassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samayehi sammodamānehi abhivadamānehi sikkhitabbanti. ໂອ້ ເລີ່ມຈິງເລີຍເດີ. ທີ່ຫຍັງວະ ລືມລະ. 15 ນາທີ. ໂອ້ຍ ອາຈານ ເຈົ້າໄປ ໂອ້ ອ້າວ ມີຫຍັງລະ? ເອີຍ ຟັງສວດຊິເຂົ້າຄໍແຫ້ງ ຍັງຢອດ ມັນຈະບໍ່ເຮັດໝ່ອງເຮັດແຕ່ວ່າ ມັນເຈາະຫັ້ນ. ມັນເຈາະ ມັນເຈາະ. ຂາດບໍ່ລະ? ບໍ່. ຕິ ໂອ້ ບໍ່ ມັນຂາດ ມັນຄືຊິເກັ່ງ. ມີຫຍັງມັນເວົ້າຂຶ້ນມາ. ພາວະນາໄປເລີຍ. ໄດ້ຍິນຜູ້ໃດເວົ້າເທື່ອ. ຄືບໍ່ໄດ້ສວດ. ຄືນອກກໍດີ ເອົາໝູ່ໄວ້ໄດ້. ติตัวเดียว ในธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ ได้เจริญสติจนไปถึงมหาสติ ผู้นั้นก็สิพ้นทุกข์ สติวินโย เพิ่นว่าสติคือวินัย มันสิบ่ผิดอีหยัง ผู้ร้อยบาปร้อยบุญ พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าภาวนา ยุคนี้มีอยู่ มีผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมอยู่ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ว่า ตราบใดอรหันต์ก็บ่ว่างจากบุญ วินัยของเรา มันคงเส้นคงวาอยู่กับผู้ประพฤติปฏิบัติ มันก็วันอาทิตย์ บ่มีเมฆมาปิดบัง ทอดแสงสว่างจ้าครอบโลกตลอด ธรรมวินัยคือกัน มีผู้ปฏิบัติก็เป็นถึงคือใจ นี่บ่ได้แม่นอย่างอื่นที่เพิ่นสอน สอนใจ มีสติ มีเดียว ยืนเดินนั่งนอน กินดื่มพูดคิดหน้าที่การงาน มีสติอยู่ทุกเมื่อ พระพุทธเจ้ายัง นั่งเพื่อตรัสรู้บรรลุโพธิญาณ สติบ่พอก็สู้บ่ได้ บ่ได้ ในหมวดของธรรม ธรรมที่ให้สิ้นกิเลส วิปัสสนา ธรรมคือการดับทุกข์ มีสติ ถึงขั้นเป็นมหาสติ จิตก็วัดเข้าสู่จุดอันเดียว จุดหนึ่ง จิตเป็นหนึ่ง เกิดญาณ ราตรีหนึ่ง พระพุทธเจ้าบรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติ สอง บรรลุทุกขญาณ สาม อาสวักขญาณ พระอริยเจ้าทั้งหลาย มันเป็นทางเส้นเดียวกัน ผู้ใดเข้าไปถึงผู้ใดได้ ปฏิบัติเกิดมาบ่ได้เป็นโมฆะบุรุษสตรี คันบ่ได้ปฏิบัติ เป็นโมฆะบุรุษ โมฆะสตรี คือคนเป่า บวชเป่า บวชเป่า มันสิเฮ็ดได้แต่นักบวชเด้ ผู้ปฏิบัตินั่นก็คือนั่น พวกสึกก็อย่าน้อยใจว่าเจ้าของได้สึก ให้ปฏิบัติธรรม อย่าไปคิดว่าจะมีมรรคมีผล มีสวรรค์นิพพาน ตราบใดยังมีการรับทานหรือการกินอยู่ ก็ต้องมีการอิ่ม แล้วก็สิรู้รสชาติของอาหารที่เรารับไป ผู้ปฏิบัติธรรมมากันซาบซึ้งถึงจิตถึงใจได้ เป็นผู้กำจัดทุกข์ได้คือกันหมดทุกคน บ่ได้จำเป็นว่าสินักบวช ทุกคนถ้าปฏิบัติก็คือนักบวช ผู้ปฏิบัติ สติบ่มีก็บ่แม่นนัก บ่แม่นนักปฏิบัติ ฉะนั้นการท่องเที่ยวเวียนว่าย วุ่นวายอยู่ในโลกในวัฏฏะ เพราะบ่ปฏิบัติธรรม ถ้าเฮาปฏิบัติมันก็บ่ได้วุ่นวาย จิตบ่มีการปรุงการแต่ง สังขารแต่งบ่ได้ ตาเห็นก็ดับ หูได้ยินก็ดับ จมูกได้กลิ่นก็ดับ ลิ้นได้รสก็ดับ บ่มีหยัง ຢູ່ດ້ວຍຄວາມບໍ່ມີ ດ້ວຍຄວາມວ່າງ ມອງລົງໄປທີ່ຈິດໃຈໂລ່ງຢູ່ຕະຫຼອດເວລາ ວ່າງ ບໍ່ເປັນອັດຕາ ບໍ່ເປັນຕົວເປັນຕົນ ເປັນສັດເປັນຄົນ ເປັນເຮົາເປັນເຂົາ ມັນກໍບໍ່ມີທຸກ. ທຳພະພຸດທະເຈົ້າ ບໍ່ພ້ຳຜູ້ອາດສະໄໝ ທັນກັບເຫດກັບການ ມັນບໍ່ໄດ້ກ່ຽວກັບສະໄໝໂລກຈະເລີນຫຼືບໍ່ຈະເລີນ. ຖ້າບໍ່ມີທຳ ໂລກເຂົາກໍຈະເລີນຢູ່ແລ້ວ ຖ້າມີທຳ ໂລກກໍວອດວາຍແບບຈິດໃຈ ຄວາມມືດບອດບໍ່ມີ ມີແຕ່ຄວາມສະຫວ່າງໄສວຢູ່ຕະຫຼອດເວລາ. ຄັນທຳບໍ່ມີ ມັນກໍບອດ. ຄົນຫຼົງແລ່ນຫາແຕ່ສິ່ງທີ່ບໍ່ໄດ້ ຫາເອົາຫຍັງ ເຮົາກໍຮູ້ຈັກຢູ່ຕົວະ. ລາຄາຄົນກໍມີຢູ່ແຄ່ທາງເອົາເງິນຊື້ເອົາ ມີປະໂຫຍດຫຍັງ? ມາທຽບກັບສ່ຳນັ້ນ ຊີວິດເປັນຂອງທີ່ໄຮ້ຄ່າໄຮ້ສາລະ ບໍ່ມີເລື່ອງຂອງຄົນຊິໄປກຳນົດໄດ້ ຂອງທີ່ຫາລາຄາບໍ່ມີ. ກຳລັງທີ່ຍັງມີກາຍມີຈິດຢູ່ນີ້ ສຳຄັນ ສຳຄັນກັນຢູ່ ສາມາດຊິເຮັດໄດ້ຫຍັງໄດ້ເບິດທຸກແນວ ເຮັດໄດ້ຫຍັງຄົນຍາກຄົນທຸກຄົນ ບໍ່ມີຫຍັງດອກ. ຫາຢູ່ໃນໂລກມື້ນີ້ ຄວັກໄຂວ່ກັນຢູ່ນີ້ ຄ່ຳບໍ່ໄດ້ຢືນ ຄືນບໍ່ໄດ້ຢູ່ ຫາດຽວນີ້ຈະພົ້ນທຸກ ແຕ່ມັນບໍ່ແມ່ນ ໄປຫາກອງທຸກ ມີແຕ່ໝ່ອງເຂົາໄປຫາ ໝ່ອງຊິເຂົາຊິໄໝ້ເຈົ້າຂອງ ເຫັນກົງຈັກເປັນດອກບົວ ເຫັນຄວາມຊົ່ວເປັນຄວາມດີ ຮູ້ເສຍ ຄຳສອນພະພຸດທະເຈົ້າ ທຸກຂຸມອະພິລາພາບຍິ່ງນັກ ເລິກເຊິ່ງສຸຂຸມຄວາມພິລາພາບ. ເບິ່ງໃຈເຮົານີ້ລະ ມັນມີສະຕິເປັນມະຫາສະຕິ ບໍ່ມີຢຸດ ຈິດເປັນມະຫາ ຈິດຢຸດ ນີ້ ທີ່ວ່າມັນມີເບຣກຄືລົດ ມັນບໍ່ໄປເດ້. ມັນຄວາຍມັນມີເຂົາມີເຊືອກ ຜູກເຊືອກອອກໃໝ່ ມັນເປັນສູນເຊືອກ ມັນກໍກັບຄືນມາ. ນັ້ນແຫຼະ ນັ້ນສົມມຸດຊື່ເດ້ ຈັກຫັ້ນນະ ຈິດມັນຢູ່ເໜືອສົມມຸດບາດ ມັນເໜືອສົມມຸດແລ້ວ ມັນກໍບໍ່ມີທຸກ ມີແຕ່ຄວາມບໍ່ມີ ໂລ່ງຢູ່ຕະຫຼອດເວລາ. ນີ້ເລື່ອງຄວາມພຽນຂອງພະເຈົ້າ ຄວນທຳແຕ່ວັນນີ້ ໃຜຊິຮູ້ວ່າຄວາມຕາຍຊິມີກັບເຈົ້າຂອງໃນວັນພຸ້ງນີ້ ນີ້ ຈັ່ງຊີ້ ມັນຊິນອນໃຈໄດ້ຈັ່ງໃດ? ຊາດນີ້ແລ້ວກໍຊາດ ຊາດນີ້ກໍຊາດແລ້ວ ຊາດແລ້ວ ທ່ຽວເກີດທ່ຽວຕາຍກໍບໍ່ທັນມັນຈັກເທື່ອ. ການພັດມັນກໍການຄຸມເປັນໃສ ມີຄວາມກໍເອົາເຮັດຢ່າງນີ້ລະ ມີສະມາທິ ກຳນົດສະຕິ ພາວະນາພຸດໂທ ອັນດຽວກັນ ເຮັດຢ່າງນີ້ ສະຕິ ມີຫຍັງທຳແຕ່ມີທີ່ພັນປະທຳມະຂັນລວມລົງນີ້ ຄວາມທີ່ພົ້ນທຸກ ຄວາມທີ່ກຳຈັດທຸກ ເພື່ອຄວາມສຸກຢ່າງຍິ່ງ. ນິບພານບໍ່ແມ່ນອີ່ຫຍັງຢູ່ໄກຢູ່ໃສ ກໍຢູ່ໃນໃຈເຮົາ ໄດ້ດັບຄວາມຫວັ່ນໄຫວ ດັບຄວາມເກີດ ຄວາມແກ່ ຄວາມເຈັບ ຄວາມຟຸ້ງຊ່ານລຳຄານຂອງຈິດ ຄວາມວຸ່ນວາຍເລີຍ ນັ້ນແຫຼະນິບພານ. ມັນບໍ່ໄປໃສ ມັນບໍ່ມີ ເພິ່ນສົມມຸດແລ້ວວ່າໂລກຸດຕະລະ ໂລກທີ່ເໜືອໂລກ ແຕ່ມັນກໍບໍ່ແມ່ນແນວສົມມຸດ ມັນເໜືອສົມມຸດແລ້ວ ເຮັດເຂົ້າໄປເຖິງມາສຸດນັ້ນເອງ. ຢ່າຈະໄປຫຼົງນຳເລື່ອງຂອງໂລກ ຂອງໂລກກໍຄືກາຍກ້ອນນີ້ ສິ່ງທີ່ກ່ຽວຂ້ອງນຳກັນແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ເອົາໄປໄດ້. ບ້ານຫຼັງໃຫຍ່ຫຍັງກໍຊ່າງ ຍົດສັກ ແຕ່ຊິສັກສີສ່ຳໃດ ຈະເຮັດຊົ່ວເຈົ້າກໍໄປໃນທາງບໍ່ດີຄືເກົ່າ. ບໍ່ໄດ້ກ່ຽວກັບສັກກັບສີ ກ່ຽວກັບການກະທຳ. ຢາກໃຫ້ພາວະນາ ຢາກໃຫ້ມີຜູ້ສືບອາຍຸແທນພໍ່ເຮົາ ພະພຸດທະເຈົ້າ ເປັນສົມເດັດພໍ່ ມີຜູ້ໄດ້ທຳເລື່ອງອອກຈາກຄຸກ ແລ້ວກໍຊິນຳໄປຊີ້ໄປແນະ ແຈກແຈງໃຫ້